Nā ōna pūkena kaiārahi kua eke atu a Api Pēwhairangi hei kāpene mō te kapa taitama o Newcastle Knights. Kua toru tau a ia e noho ana, e tākaro ana hoki ki te pāpaka nui a Māui. Engari ko te koingo o te nākau, ki ōna tikanga me tōna reo Māori. Ko tōna Māoritanga e kawe nei i a ia ki ngā taumata o tana tākaro. He honore nui mōku, i runga anō i te Te mōhio he, te tāone o Newcastle he, he tāone tino whakapono ki a rātou ake tama. Nō te timatanga o te tau nei ka tohua a Api Pewhairangi hei kāpene mō te kapa o Newcastle Knights i raro i te 20 tau te pakeke. I āhua rongo au i te pūhaehae, i āhua rongo au te, te wairua whakataetae, ā, engari, mai i muri i ngā kēmu e rua tuatahi tino tautoko mai aua tama i ahau. Ko te reo Māori te reo tuatahi o Api. He reo Māori anake i kōrerohia i tōna kāinga i a ia e pakeke ana. Nō reira, i te noho tawhiti atu i tōna ao Māori, ka kōingo te ngākau. Mokemoke ki te reo, ki a tātou tikanga, ki ngā, ki ngā āhuatanga i tipu ake ai au. Moe he āhua kino, engari kāre au kāre ki tētahi tangihanga mō te tata ki te toru tau, ā, ērā, ērā āhua ka kitea o tātou. Ahakoa i hinga tana kapa i ngā taitama Warriors i ngā rangi whakatā, i reira tona whānau me ana hoa kura kaupapa e akiaki ana i a ia. Engari kei te aronui tonu te uri o Ngāti Porou Ki tōna turanga kaiārahi. I te akiaki ngā tama, i te whakangīngī ngā tama, ngā tama nui, ko tāku he kaha pana i a rātou mā taku reo. Koinei tōna tau mutunga i tēnei reanga tākaro, nā reira ko te pātai, ka tākaro ia mā wai i te whakataetae NRL? Kei te whakawhiti kōrero me kī ki, ki ngā, ki ngā Knights, ki ētahi atu karapu anō hoki, engari kei te waiho au tērā mā taku kaiwhakarite. Ahakoa ka tākaro ia mā wai, Ma tona Maoritanga me tona whanau ia e hapai ake. Irina Smith, Te Karere.